Йочам театр илышлан изи годымак кумылаҥдыман. Лач тыге тудо шкенжым калык коклаште кучаш тунемеш, вожылшо огеш лий. Воштончыш йоча образцовый музыкально-драматический театр лач тиде сомылым шуктен шога. Мый тышке нылымше ий коштам. Мыланем тыште моткоч келша. Молан манаш гын, ме тыште шкем сценыште кучаш тунемына, марла куштена, мурена, тӱрлӧ конкурслан ямдылалтена. Мый ужавам моденам, лудым, вара маскам моденам и Юкчин рольжым моденам. Ондак Йошкар-Олаште «Зеркало» лӱман руш театр студий лийын. Тудым Ольга Пчелина вуйлатен. 1935 ийыште икымше марий группым чумырымо. Тиде шонымаш «Зеркало» руш студийым вуйлатышын лийын. Эн ончыч тышке марий интеллигенцийын йочашт кушташ тӱҥалыныт. Кок ий гычак тиде коллективлан образцовый лӱмым пуэныт. Ынде 16 ий тиде лӱмым нумалеш. Воштончыш студийым почмеке, сценалан йоча-влакым ямдылымаште художественный вуйлатыше режиссёр сомылым Олег Иркабаев шуктен. А тачысе кечын йоча-влак дене пашам Светлана Никитина ышта. Эн ончычак ме икымше постановкына ыле «Тумна ден рывыж» калык йомак. Вениамин Александрович Захаров тудлан музыкым возен. Тулеч вара Петр Эсенейын «Янлык суд» спектакльжым шындышна. Кумшо спектакльна ыле «Кнут музыканче». Онарын кердыжым шынден улна. Тыгак юзо шиялтышым шынден улна. Рушла кок спектакльым шындыме, «Золушка» ден «Русская соль» спектакльым шындыме. Йошкар-Олаште тыгай марий йоча театр икте гына. Тыште чылт марий спектакль-влакым шындат. Тачысе кечын воштончыш йоча театрыш чылаже 12 икшыве коштеш. Нунын ийготыштым ончалаш гын, 7 ий гыч тӱҥалын 17 ий марте. Мый воштончыш театрышке икымше ий гына коштам. Мыланем тыште зря чот келша. Уло кумыл дене тышке толам. Тыште мемна марла кутырена, куштена да марла спектакльым шындена. Мый модам имне ден коракым. Мылам ти роль-влак пеш келшат. Тышке мый кошташ тӱҥалам шуко. Эре. 15 ий жапыште йоча образцовый театрын лектышыже изи огыл. Ты театр тиде жапыште шуко вере миен коштын, тӱрлӧ диплом дене палемдалтын. Мутлан, 2014 ийыште эртыше «Театральная юность» фестивальыште воштончыш йоча театр «Юзо шиялтыш» спектакль дене гран-прим сеҥен налын. Теният «Шнуй пызле» спектакль дене тыгаяк лектыш лийын. Тидын деч посна шукерте огыл йоча театр Ижевск олаште эртыше фестиваль гычын «За дебют» диплом дене пӧртылын. Тыгак Яндар Кожевников мераҥ игым модмыжлан налын дипломым. Да, тыгак мемнан декоративно-художественный оформленийлан эше Алексей Голубцев налын дипломым. Ондакше коштын улна Москва олашкат, Саратов олашкат коштын улна. 2015 ийыште мен толна Сыктывкар олашке, эпосы и мифы леса фестиваль эртен. Тушко мен толын улна, ончыктен улна юзо шиялтыш спектакль гычын изирак ужашым. Тыгай студийын кӱлешлыкшым Светлана Ивановнат, ача-ава-влакат аклат. Нуно жапым чаманыде йоча-влакым кажне шуматкече рушарнян репетицийыш кондат. Йоча-влакланат тыште келша. Нуно эсогыл йолташыштымат тышке ушнаш ӱжыт. Ме воштончыш икымше ий коштам. Ме икымше ролем мераҥ. Мыланем тыште келша моткоч. Мый Йошкар-Оласе кокымшо номеран школышто тунемам. Кудымшо А классыште тунемам. Воштончыш театральный кружокыш кокымшо ий коштам. Юзо шиялтыш мый йомак пьесыште ужава да кол рольым модынам. Воштончыш йоча театрлан реквизитым, костюмым, тӱрлӧ арверым Светлана Ивановна йоча-влак дене пырля ямдылат. Йоча-влаклан куштымашым хореограф Мария Милютина шында. А режиссёрлан республикысе йоча да самырык-влаклан театр ӱдырын артистше Галина Соловьева полша. Театрыш йоча-влакым эреак вучат. Тачысе кечын тушко набор кая. Кажне кумылан йоча тышке толын кертеш. Воштончыш театрыш коштшо-влак шкеныштым сценыште кучаш гына огыл тунемыт. Тыгак марий йылме деке кумылаҥыт да марий тӱвыра дене палыме лийыт.